Hai hai lamsok phiya ani YouTube channel o, hwnkhe tini hwnkhe chwng thanglai tongkha oro o puila last room he ang nokno samani, chwng first thangmani room oro jagani chwng tabuk tini hwnkhe phailaha, hwnkhe thanglai tongo tabuk hwnkhe gari bai thanglai tongo ta, hwnkhe chwng boro jaga thang tong rok nai tongdi last jora nai tongkha hwnkhe no sinai, hwnkhe tei ani video no kwtal nai tongkha hwnkhe subscribe khai tei share comment khai sabai di like khai di. Hwnkhe tabuk chwng lama o thanglai te thanglai te hai chagwi bo thango, hwnkhe hai building bo chukmani, building chukbaimani pa bokhorok mihi alai lengpaini aswk kuchukma rok kamaiya. Hai tola rok naikhlai la hwnkhe bokhorok mihi lengma paini belai aswk kuchukma kuchukma rok haiya de. Aro kirijak sa sikawani. Khe bo chal hando 2 ghonta lama ta. Hwnkhe kwchal mang hai airport ganda di chwng thang tong philaha. Hwnkhe hindi thangwi kisa ang hai traffic bwle horo hwnkhe traffic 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 wngwi hwnkhe ba bokhorok mihing laha hwnkhe thwiya nailaha hwnkhe. Haikheno mogwi ma tongsi hwnkhe tabuk hwnkhe chwng sok phai laha, sok phaiwi okheno tongwi mai rok okhilai laha hwnkhe ba mai okhilai laha hwnkhe ba tabuk chalainai hinwi achuk laijak hwnkhe tabuk chwng order khaiwi naisinglai tongo chalaiyani hwnkhe oro restaurant rok naibaidi bahai bo. Aphuru hwnkhe belai mobile nai tongo, bono kisa dud rok ya jar he mobile phunukma tongo, hai khe dud rok bo wngya hai kheno mobile phunugwi ma tongo ta hwnkhe teisa tabuk hwnkhe chini mai sok phailaha, ani hwnkhe no chicken fried rice, hwnkhe Bishal ni hwnkhe biryani, bai ni hwnkhe o bai ni hwnkhe fried rice, egg, abo egg fried rice hwnjaklang, veg fried rice, boni khe omorok. Toktwi rok ma chaya bwle wngkha ni bagwi bo veg ma chala ta hwnkhe veg fried rice chai tong khe mui bo omo chilli chicken sok phaiya ho chini mui hwnkhe bono naising laijak tabuk khe le chini chilli chicken mui sok phailaha chwng tabuk chalai sinai. Omo kwbwi noodles kaisa tongkha omo khe egg noodles aphuni bata half namani do half se hai kwbangma si hwnkhe bono cha rwnai ang chabai pai hwnkhe bono ma cha rw sinai ta. Khe nai tongdi norok bo chaya kwrwi ang bai baksa logi rwo. Omo khe 10 din chwng hando, omo khe next din hando oro jaga o chwng shopping mall o thangjak hwnkhe manwi rok pailaima se oro bisingo tabui tonglai tong tongthokjak tei wari wari wng tong tei bo bill rok khaiwi rang rwlai tongo hwnkhe bai khe bono aphuru karwlai tongkha ta. Hi, good morning, jotono nang tabuk kheno ang manwi songbai laha, hwnkhe manwi songbai laha kwlai laha, tabuk ang Maggi song tongo, hwnkhe ang kwna kwna manwi mai mui songkha, norok no phunuknai nai tongdi. Hwnkhe aswk kwdwkma pore hai haino ang tabuk vlog khai tongo, hwnkhe no sal thangsa wngkhwna hwnkhe tabuk omo chini room kwtal si do. Puila ni room o tongliya, tabuk omo kwtal wngphilha, hwnkhe bike rok hwnkhe no thang pailha nogo, hwnkhe ang khe tongo ta aphu bai chwng hwnkhe no thangnai ulo. Hwnkhe nai tongdi norok joto kwrwi ani vlog no nugwi manai tei kwtal kwtal hai phano tabuk thang somoi maya ni bagwi phunuk maya kha, khe ang twma rok mui songkha norok no. Aphuru bata Maggi songmani no nolaha. Hwnkhe omo hwnkhe no mui. Pha tongmani. Tongmani piyaj mana laigrani. Rani kosoi, kosoi, alu, tomato, hwnkhe bean kisa kisa hwnkhe berma kwrwi khe songwi berma tongo tongmole, tale berma, berma pai ma to bola hwnkhe chini nok tongmani pai paikha. Hwnkhe ayang khe room kherejak mui kwthwng rok. Hwnkhe omo khe mai. Omo khe, omo khe lai pata rwjak. Mo bai ha tabuk hwnkhe chwng mai cha sinai, mo no hai aphuru bata bo Maggi chanai hinwi sai tongha. Chini room phunuknai de nokna. Tei ang khe kosoi, yango le kosoi. Ma chini room phunuk nai nai di, nai ma si. Mobile nai tongo nai di no. Ayang habla no ri tisajakna. Khe charge khaijakma ha dui tong thangjak merengma. Hwnkhe omo hai aswkno bisi toya. Ri rok rwngphrejak kwbangma tongo. Aro dangdal khai mana laila. Dangdal hai ri langjaknai kwrwi. Hwnkhe ayang hai khe phai hwnkhe ayang khe phatar thangjaknai. Phatar thangjaknai amo chini kitchen wngkha ta. Oro mami songkha ang kholoi se kabjak kholoi se ma rok oro. Phatar thangmani. Phatar thangmani. Ayang khe ri rok langjaknai tongo oro. Ri rok. Bai ri rok langbai. Family rok tongbai kwbangma. Oro ni chwrai bo hai achugwi kai tongo ta, hinkhe ano nukha hinkhe ayang borok ni ayang digi lai thang paio ta puila swkang khe ayang bwskang digi bo achugwi kai tong phai ulo hinkhe thang paina kisa kisa wa wa kai tongo bo hai. Ele ayang baire thangmani. Nukha de, nukbaikha de. Ayang khe bui tongo, ayang family rok tongbaio ta. Twi obab mani bagwi oro tongmani kosto wngjak ang. Oro khe jot khe nai tongo mobile, mobile, mobile.